Sûretê Beqara. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Cihûyan gotin bibine cihû û filehan jî gotin bibine fileh, hûn ê rêya rast bibînin. Wa Muhammed, bêje, Na, dînê Îbrahîm henîf e, dînê rast e, em di pey wî de ne. Ew ne ji muşrikan bû. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. Gelî bawermendan, bêjin, me bi Xweda û bî tiştê ji me re hatî şandin û bî tiştê ji Îbrahîm, Îsmaîl, Îshaq, Yaqûb û neviyên Yaqûb re hatî şandin û bî tiştê hatî dayîn ji Mûsa û Îsa û wan tiştê ji Rebbê wan hatî dayîn ji pêxemberan re îman anî. Em tu ferqê naxine navbeyna wan. Em teslîmî wî bûne. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. Gelî bawermendan, heke wek we îman anî îmanê bînin, bi rastî hidayet bûne. Heke berê xwe vegerînin, îce ew bi tenê li dijî we disekinin. Xweda li hember wan besî te ye. Ew dibihîze û dizane. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. Bikevin dînê Xweda, ê dînê wî ji dînê Xweda xweşiktir kî heye? Em ji Xweda re îbadet dikin. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. Bêje, qey hûn di heqê Xweda de bi me re nîqaşê dikin? Ew Rebbê me û Rebbê we ye. Kirinê me ji me re, kirinê we jî ji we re. Em bi Xweda re dilsoz in. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. An hûn dibêjin bêguman Îbrahîm û Îsmaîl û Îshaq û Yaqûb û neviyên Yaqûb cihû an fileh bûn? Bêje, ma hûn çêtir zanin an Xweda? Ji wî kesê ku delîleke Xweda li cemê heye û tiştê zanê diveşêre zalimtir kî heye? Xweda ji kirinê we ne xafil e. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. Ew ummetek bûn hatin û çûn. Keda wan ji wan re, keda we jî ji we re ye. Hûn ji kirinê wan nayêne pirsîn.